Taqcict a tin ḥemmleɣ, d kemm ay mennaɣ ɣer yidis-iw. Taqcict a tin ḥemmleɣ, yid-m ara ɛiceɣ ṭul leɛmer-iw. Lesrar-iw yid-m ad cerkeɣ, imeṭṭawen-iw yis-m ad sefḍeɣ. Ma tferḥeḍ yid-m ferḥeɣ, ad afeɣ ddunit-iw. Lesrar-iw yid-m ad cerkeɣ, imeṭṭawen-iw yis-m ad sefḍeɣ. Ma tferḥeḍ yid-m ferḥeɣ, ad afeɣ ddunit-iw. A tayri ttkelwan zi, bla kemm i wacu-yi. A tayri ttkelwan zi, bla kemm i wacu-yi. Taqcict a tin ḥemmleɣ, d kemm ay mennaɣ ɣer yidis-iw. A taqcict a tin ḥemmleɣ, yid-m ara ɛiceɣ ṭul leɛmer-iw. Lesrar-iw yid-m ad cerkeɣ, imeṭṭawen-iw yis-m ad sefḍeɣ. Ma tferḥeḍ yid-m ferḥeɣ, ad afeɣ ddunit-iw. Lesrar-iw yid-m ad cerkeɣ, imeṭṭawen-iw yis-m ad sefḍeɣ. Ma tferḥeḍ yid-m ferḥeɣ. Radio Tiziri. Adal Tiziri. Adal Tiziri sɣur Lɛerbi Ḥemmadi. Yal ass n ttlata, si 7 alamma d 8 di Lpari Tamanaɣt, si 6 alamma d 7 di tmurt n Lezzayer. Ar tmacinin akken tuɣem tannumi, Lḥamid Leɛmara. Azul. Azul fell-awen, igad i ɣ-d-yeṭṭafaren, ama s ttawil n uẓeṭṭa n internet, ama s ttawil n ṛṛadyu, ad wen-d-iniɣ anda yakk ma tellam, azul fell-awen. Deg waṭas yid-wen i d aɣ-d-tettarum ɣer nnuba-agi, i wakken ad aɣ-d-tefkem tiktiwin-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun di ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer. Ad d-nini ur nezmir ara ad nwaǧeb yakk igad i d aɣ-d-yettarun, lameɛna nekni nella-d dagi, nettawi-d isteqsiyen akken nuɣ tannumi, nettawi-d isteqsiyen s annar i wakken ad nfeṣṣel fell-asen dagi, i wakken ad nemmeslay fell-asen. Ladɣa aseggas ass-agi newwi-d deg wahil-nneɣ ad nemmeslay akken tuɣem tannumi ɣef terbaɛt la JSK. Ad nemmeslay daɣenni ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, u ad nemmeslay ɣef wayen yeḍran di la FAF, la Fédération Algérienne de Football, tifranin-nni i d-yellan. Yid-neɣ ad yili Ferḥat Deḥman yakk d Kamal. Kamal waqila atan yagi ɣer tiliɣri. Azul a Kamal. Allô. Azul a Kamal. Allô, allô. Waqila lexyuḍ-agi ass-agi kan atan daɣen icac i ten-yuɣen. Kamal, ma la ɣ-d-tselliḍ, ad k-d-iniɣ azul fell-ak. Allô, ad d-nuɣal, lexyuḍ-agi waqila ur cudden ara akken ilaq. Ad d-nuɣal akkagi cwiya ɣer Kamal Lameur, ad d-yemmeslayen yid-neɣ. Ma twalam-d, yesɛedda-d Lḥamid timlilit i tleɛɛeb terbaɛt la JSK, nettat d terbaɛt n Paradou. Ma d lebɣi ad nettwali kra n ttwirat n temlilit-agi, timlilit tis snat i texdem terbaɛt n Lezzayer, terbaɛt n la JSK di telɣuɣa-agi n tmurt n Lezzayer, timlilit tis snat, imi timlilit tamenzut terbeḥ-d terbaɛt la JSK di Megra 1-0, ɣas akken ur d-tefki ara yiwen wudem n wurar igerrzen, aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen, lameɛna l'essentiel est fait, terbaɛt la JSK tewwi-d tlata tneqqiḍin. Nurǧa akkenni timlilit ad tleɛɛeb nettat d Paradou, ad d-yili ciṭuḥ n wurar, ad d-yili ciṭuḥ n wayen nniḍen, ad nwali, on allait voir quelque chose d'autre de la part de Bouzidi, un schéma de jeu, une idée de jeu, maca ur nwala ara annect-agi. Nwala plus, yeɛni yugar i nwala tarbaɛt n Paradou teṭṭef ddabex, tesselḥa ddabex, turar, wala tarbaɛt n la JSK, qui, à mon avis, deg uḥric amenzu, elle a été dominée sur le terrain, u deg uḥric wis sin, tarbaɛt n la JSK, yeɛni, elle a usé de beaucoup de ballons, aṭas les ballons longs, yeɛni ur tris ara ddabex ɣer lqaɛa, i wakken ad turar, i wakken pour faire du jeu. Le schéma, yeɛni, tactique, ur t-nefhim ara aṭas. Ẓriɣ keččini a Kamal, ma la ɣ-d-tselleḍ, tuɣaleḍ neɣ ur d-tuɣaleḍ ara? Allô? Allô? Oui, Kamal. Azul a Kamal, waqila tbeɛdeḍ. Allô, la yi-d-tselleḍ? Ah, tura la k-nselleɣ, 5 sur 5 akken neqqar. Azul i yimsefliden, timseflidin n Radio Tiziri. Akkagi a Kamal. Azul i Ferḥat. I Ferḥat akked Lḥamid. Lḥamid, voilà. J'ai un retour, voilà, là je t'entends mieux. Allô? Acu d-nniɣ a Kamal, aql-aɣ la nettwali ttwirat n temlilit n terbaɛt la JSK. Neɣ ma ulac a Kamal, la yi-d-tselleḍ a Lɛerbi? Kili la k-nselleɣ 5 sur 5. Kemmel awal-ik. Neɣ ɛawed-iyi-d, parce que la k-d-selleɣ ara xlaṣ. Si, la k-nselleɣ a Kamal. Nekkni dagi imsefliden n Radio Tiziri la k-nsellen. Allô? Ad nɛawed asiwel, parce que ur la k-d-selleɣ ara. D'accord, a Kamal, ad nɛawed tikkelt nniḍen. Neɣ ma ulac, xdem le son ɣer Facebook, ad tesleḍ le son sur, voilà. Ur yesɛi ara le retour ar ɣur-s. Akkagi. Donc, d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, la nettwali ttwirat n terbaɛt la JSK, ideg terbaɛt la JSK, yeɛni ur texdim ara ayen ilaqen, le jeu, aṭas n yigad yettabaɛen tarbaɛt la JSK, yeɛni ur ufin ara urar, une idée de jeu, un schéma de jeu i ilaqen i terbaɛt la JSK, i wakken, pour que ce soit un petit peu chatoyant, i wakken ad nebɣu ad nwali timliliyin n terbaɛt la JSK. Ur texṣir ara, mais ur terbiḥ ara timlilit-agi. Kul d acu nettraǧu, akken neqqar s trumit, le beurre et l'argent du beurre. Nettraǧu terbeḥ la JSK, ad terbeḥ timliliyin-ines, U daɣenni ad d-tawi ciṭuḥ n wurar zeddigen, n wurar yelhan. Voilà, Kamal, ur ẓriɣ ara keččini d acu i d tikti-inek, ma twalaḍ timlilit-agi. Allô? Allô? Waqila Kamal yeǧǧa-yaɣ, ur s-d-nesli ara. Allô? Allô? Allô, allô? Ouais, mais tu me reçois, j'espère que tura la d-tselleḍ a Kamal. Très bien, très bien, très bien, on t'entend très bien. D acu a Kamal tura, aql-aɣ nemmeslay-d ɣef terbaɛt-agi la JSK Paradou. Nenna-d belli nekkni d acu i nettmenni, d acu i nettmenni di la JSK, i wakken ad terbeḥ timliliyin, u ad ternu la manière. D acu i d tikti-inek keččini? Ok. Bon, ad nwali tikkelt nniḍen ma neṭṭef-d Kamal. Mi yeẓra zzin ad yemxell, teffeɣ-it leɛqel. Mi yeẓra zzin ad yemxell, teffeɣ-it leɛqel. Yesserwa-yi tilufa, yesserwa-yi tilufa. Ula meqqer amecṭuḥ, ayen iẓra ak-yini inu. Yettru tameddit ṣṣbeḥ, yettḥibbi dayem ad yezhu. Ula meqqer amecṭuḥ, ayen iẓra ak-yini inu. Wagi d Ferḥat Zehwani, yeɛni d yiwen unaẓur i nettu aṭas, i d-yusan si taddart n Yiɣil Bugni di tɣiwant n Micli. D yiwen unaẓur des années 70 i yettɣennin taɣect-agi-nni, yeɛni yewwi-aɣ-tt-id Lḥamid ass-agi, ɣas iniɣ tanemmirt a Lḥamid. Keččini a Kamal, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ Ferḥat Zehwani neɣ ur tessineḍ ara. Ur ssineɣ ara. Ferḥat Zehwani, yiwwas ad nemmeslay nekk yid-k fell-as. Nenna-d a Kamal, tura mi k-id-neṭṭef, azul fell-ak. Azul fell-awen yakk. Voilà, aql-aɣ lexyuḍ uɣalen-d mcebbaken akken ilaq. Nenna-d nettraǧu tarbaɛt la JSK di lmatch-agi kan nettat d Paradou, nettraǧu akkenni qu'elle allie la manière et le résultat. Le résultat et la manière n'y étaient pas du tout. Même si au premier match, tella une victoire, là, on est un petit peu sur notre faim. Et il y avait, c'est-à-dire dans l'ensemble, on peut dire que c'était un beau match. Mais bon match pour le Paradou, hein. Donc voilà, c'était dans l'ensemble, donc nous avons un match agréable à suivre, hein. Il faut dire la vérité. Akken i d-nenna zgelli, la JSK première mi-temps a été dominée, mais outrageusement. Donc, on a ce milieu de terrain, on n'a pas de milieu de terrain. Même la deuxième mi-temps, on n'avait pas de, il y avait un vide qui était flagrant là. Tactiquement, l'entraîneur n Paradou, Martins. Ah oui, yexdem-asen quelque chose de formidable. En plus, il a des joueurs qui qui savent tenir le ballon, qui sont très techniques. Des joueurs, a Kamal, i d-yusan seg uɣerbaz n Paradou. Voilà, franchement, leɛben mliḥ, il faut dire ce qui est. Déjà, marquin à la première mi-temps, c'est que nesɛa zzheṛ d ameqqran. Umbeɛd nwala aṭas, tsemma, les balles n la JSK, c'était vraiment, ils sautaient les lignes. Ouais. C'est la défense, c'était pas vraiment du jeu. En deuxième mi-temps, akken i d-tenniḍ, ils se sont rattrapés, c'est-à-dire ils ont dominé, si on peut dire, parce que le Paradou a reculé, mais ils effectuaient des contres, ils étaient très, très bien en place. Asteqsi a Kamal, asteqsi a Kamal, ma nwala tarbaɛt la JSK, nwala Paradou, ilmeẓyen akk ssa ffɣen-d si l'école de formation-nsen. C'est ça, Paradou, akka i tella, Paradou. Tarbaɛt la JSK tewwi-d aṭas n yimyurar, nenna-ten-id ddurt iɛeddan. Mais ma nwala la composition de l'équipe, la JSK a joué avec Rahmani, Nechat sur le côté droit, sur le côté gauche Maamri, di temḥaddit talemmast Suyad d Buxencuc, di tlemmast n wunnar Maɛṭella yakk d Ɛemric, yakk d Buxencuc, ɣer zdat Buɛaliya, Mwaqi d Rajeb. Ma nwala tarbaɛt-agi i yebdan timlilit a Kamal, yella Reḥmani d ajdid, yella Maɛemri d ajdid, u yella Ɛemric d ajdid. Yeɛni ulac aṭas i ibeddlen ɣef useggas iɛeddan. Exact. Exact. Et nekkni la nettraǧu justement nwali imlaɛaben, parce que l'équipe n yilindi, voilà, nniqal nessaweḍ ad nṣubb. Donc nekkni nenna-as belli avec les nouvelles recrues-agi, on va aller voir. Normalement, il y a eu une préparation qui a été faite di Tunes, di Tikjda, di Tunes. Donc ils ont fait la préparation am nitni am wiyaḍ. Nekkni nenna nwali d acu swan, la valeur-nsen sur le terrain. Ce qui n'a pas été le cas. Donc c'est du, voilà, donc il faut absolument les intégrer. Tura wala ccɣel n l'entraîneur, mais quand même, voilà, et au rang des joueurs, il faudrait qu'ils les utilisent, au moins qu'on puisse les voir et juger de la valeur des nouvelles recrues. Ok. Nhegga-d yeɛni tadwilt-agi sin leṣnaf, il y a deux axes. Ad d-nemmeslay ɣef l'organisation, yeɛni ass-agi newwi-d Ǧamal Mennad i wakken ad ɣ-d-yemmeslay, yemmeslay-d dans une conférence de presse. Donc, Lḥamid ma ihegga-yaɣ-d la conférence-agi n Ǧamal Mennad, newwi-d ciṭuḥ n ubrid deg-s, yeɛni amek i la ttheggin, amek tarbaɛt la JSK, iga d imḍebbren n terbaɛt la JSK i la bennun, cwiya cwiya. Wa d-nuɣal ar Buzidi a Kamal, justement, ad d-nuɣal ɣef annect-agi kan i d-nehḍer tura. C'est-à-dire imyurar-agi ijdiden, amek i yettwali lecɣal. Donc, en deux étapes, ad nezwir si lebni, Ǧamal Mennad, ad as-d-teslem d acu i d-yenna ussan-agi iɛeddan. Radio Tiziri. Bonjour, messieurs. Bon, c'est l'occasion pour m'exprimer, pour éclaircir certaines choses, notamment dans ma fonction de directeur sportif du club de la JSK. Mais je dirais une chose, c'est qu'à la JSK, avec toutes les garanties qui m'ont été, يعني, présentées et offertes, j'en ai fait un serment et mon cheval de bataille pour réussir cette mission. J'ai commencé à réorganiser un peu ce département, département de formation, de suivi, la performance, de la promotion des jeunes et tout. J'ai désigné à mes côtés Krimo Aradji, c'est un instructeur, un enseignant de l'ISTS, un ancien entraîneur d'équipe nationale junior, l'équipe nationale senior, du temps de Zouba. Il est spécialiste dans la formation. C'est, moi, je l'appelle la tête pensante parmi nous. J'ai nommé aussi Salim Mennad, qui est connu à travers son CV, à travers son palmarès, à travers ses résultats au niveau des jeunes. C'est un spécialiste, c'est un académicien. Il a fait ses preuves. Lui, il va chapeauter le département performance, suivi, Promotion des jeunes talents, des U18, U19, U21. En parallèle, j'ai nommé aussi, j'ai gardé Mouh Younes pour chapeauter le département des jeunes, pré-formation, formation et compétition, U13, U14, U15, U16, U17. On a commencé à former et à suivre et à doter les jeunes U21 de moyens pour commencer la préparation. Ils commencent le championnat en même temps que les seniors. Donc il était de notre devoir de leur consacrer deux stages. Le premier stage, c'était pour la reprise et en même temps pour la prospection, pour cibler certains joueurs qui sont venus de partout. Et on leur a fait des tests. L'entraîneur a pris tout son temps pour, يعني, bien examiner, bien contrôler, bien tester ces joueurs-là pour essayer de les mettre dans sa liste. J'étais satisfait sur le plan de la transition, attaque-défense, organisation défensive, le glissement, c'était formidable. Donc, le staff technique, à sa tête Rabah Ben Safi, sont en train de faire du bon travail. Qui est du centre de formation, j'en ai fait mon affaire parce que j'ai eu l'occasion de discuter avec l'architecte qui a réalisé le stade de Tizi Ouzou. J'ai été le voir. Il y avait une parcelle de terrain qui est disponible actuellement, en ce moment, qui est disponible à l'intérieur du complexe, à l'intérieur du complexe, et je lui ai parlé de la réalisation d'un centre de formation. Et il m'a dit que c'est faisable. إن شاء الله, maintenant, on va soumettre ce projet-là pour la direction du club et réaliser cet objectif. Ma d-asen, ma nettixer nekkni tout, ma d-asen ad afen lḥaǧa, lḥaǧa iwejden, lḥaǧa la JSK tesɛa-tt. Ça, c'est très important. يعطيكم الصحة. Pour la reprise et en même temps pour la prospection. Pour cibler certains joueurs qui sont venus de partout. Et on leur a fait des Akka. Teslam-d a Kamal, aql-aɣ nesla-d i Ǧamal Mennad. Ǧamal Mennad, qui a présenté donc igad i ixeddmen yid-s. Donc, nwala belli Ǧamal Mennad, il veut donner, yeɛni, il veut donner un souffle nouveau, yebɣa ad yexdem si lsas. Imi yerra Mass Araji, c'est ça, hein, Mass Kilimo Araji, un ancien international. Yenna-k c'est la tête pensante au niveau de la formation i kullec. Daɣen, yewwi-d Salim Mennad, d gma-s n Ǧamal. Netta ad yetbeɛ yakk ayen yeɛnan la performance des joueurs, le suivi des joueurs. Mouh Younsi qui va s'occuper des catégories de jeunes, la préformation, et cetera. Yakk, isem-is les U21 daɣen, akken nwala, voilà. Ur ibeddel ara, yeɛni, asleɣmay d Rabaḥ i yellan toujours, d netta i yettabaɛen les U21-agi, a Kamal. Yeɛni, d acu d tamuɣli-inek keččini ɣef annect-agi? Kma twaliḍ déjà, Mennad qui est un international et d mmi-s n le club, et en plus, d win yeɣran, d win, il a suivi des cursus, mhux kadbar, l'ISTS. Donc, quand même, c'est quelqu'un qui est instruit, qui est technicien, qui a ses diplômes. Donc, je pense que Voilà, yeɛni, irgazen-agi i d-yewwi, yeɛni, Mennad, mačči weḥd-s kan ay yexdem annect-agi kan, en tant que directeur technique. Yekker-d deg ballon. Il y en a qui le critiquent, qui machin, mais Mennad d argaz lɛali, la famille, argaz ixeddmen. La famille lɛali. Et voilà, et c'est des gens qui travaillent, hein. C'est des bosseurs, et c'est des connaisseurs. Donc, voilà. Donc, voilà, c'est des gens de terrain, c'est des gens i yesɛan, yeɛni, tamussni di lecɣal-agi kan n uselmed n ddabex uḍar imecṭuḥen, c'est les plus petits, hein, les U13, les U14, les U15, les U17, d Muḥ Yunsi. Yeẓra d acu yexdem. Voilà. Nniɣ-ak yeẓra d acu. Yeɛni à la tête, ɣef uqerru. Si on lui donne les moyens, oui. Si, comme ils disent belli il y a les moyens pour faire, il va faire. Donc, je pense qu'il va faire. Mačči je pense, je suis sûr qu'il va faire. Mais à condition qu'ils aient vraiment les moyens. Et voilà, donc, ayen nettwali akkagi, la k-yeqqar belli il y a moyen de faire les choses bien. Dagi, la JSK. Dagi i nessaram i wakken ilmeẓyen n terbaɛt la JSK, i wakken ad d-awḍen ɣer l'équipe première, ilaq ad d-awḍen imyurar-agi n terbaɛt la JSK, mačči d lbiɛ kan n yimyurar si lberrani neɣ si tmura nniḍen neɣ si trebbuyaɛ nniḍen. Ilaq ad nefk, on doit donner leur chance i warrac i d-yekkren di terbaɛt la JSK. Neɣ ala, yella Buqerru, yella, llan aṭas n yimyurar seg wass-agi kan i izemren ad uraren di terbaɛt la JSK. Mais est-ce que le fait d'avoir recruté autant de joueurs, est-ce que ça fait pas barrage aux petits jeunes de Rabah Ben Safi ? Je pense qu'il faut les intégrer au compte-gouttes. Axaṭer tura kan inna ṣbaḥ lxir akken i s-qqaren. Donc, twalaḍ ilindi akken i nella, netmenna yakk ad neqqim di la, twalaḍ akken c'était un cauchemar i nekkni. Aseggas iɛeddan, on va l'oublier. Écoute, c'est les 2 années-agi, ad ten-nettu. Déjà, tura, on peut pas parler vraiment de formation. Tura, déjà, on se maintient peut-être même là, au milieu du tableau et machin. Et après, il faut intégrer petit à petit les jeunes avec la formation, enfin, les U23, les U19, les U, eh oui, mais catégories. Tout à fait. Xaṭer nwala la formation, je pense que ça demande beaucoup. Et c'est pas demain, un cadre de formation, mais je pense pas que ça soit. C'est pas pour demain. Donc, le centre de formation, je te confirme, Kamal, ad yili anda akka i yella unnar ajdid, unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Normalement, dinna ara bnun, yella umkan anda ara bnun, dinna ɣer tama le stade, le nouveau stade. Le nouveau stade qui n'est pas encore ouvert, ur neẓri ara melmi ara yili, ayagi mačči d ayen yellan gar ifassen n yimḍebbren n terbaɛt la JSK. Donc la formation, ça va prendre un peu de temps. Tout à fait. Wigi yesɛan sous la main, ils vont les utiliser. Et tu peux pas intégrer, tsemma, yakk wigi yellan en équipe réserve, tu peux pas les intégrer de, ḥaca ma catastrophe, Allah ɣaleb, tu perds tous tes seniors, là, c'est autre chose. Ok, donc, ɣef wakagi, fehmeɣ a Kamal, ilmeẓyen am Nayt Salem, am Axrib, am Buqerru, ils vont attendre un petit peu, ad rǧun acemma. S usebda, imyurar-agi i d-wwin, am iberkanen-agi i d-wwin, am wagi la Tanzanie, Masuva neɣ Matuti, neɣ win d-wwin seg Uqbu, le jeune avant-centre i d-wwin seg Uqbu, isem-is Radwan, neɣ les nouveaux joueurs-agi akk i d-wwin, s usebda ad mlilen, s usebda ad yaf Bouzidi la mayonnaise. Ad s-d-nsel, xaṭer aṭas, il y a beaucoup de gens qui critiquent Bouzidi. Nekkni ad d-nini, je pense que tu es d'accord avec moi, Kamal. On n'est qu'à la deuxième journée du championnat. Terbaɛt la JSK tesɛa 4 tneqqiḍin ɣef 6, 4 points sur 6. Il n'y a pas le feu dans la demeure et on peut encore donner du crédit i Mass Bouzidi pour qu'il puisse former une équipe compétitive dans 5 à 6 matchs. Dans, allez, fin novembre, ad nerǧu fin novembre, ad nwali, ad s-nefk lweqt i wergaz-agi, i wakken ad yebnu tarbaɛt i ilaqen, s yimyurar i ilaqen. Nekkni qqaren-ak, wa aḥlil wa meɛdur. U daɣen, il y a un proverbe qui dit, wagi ɣef Bouzidi ak les supporters, hein. Et daɣen, il y a un proverbe qui dit, win yeqqes uzrem, yettagad, amek i s-qqaren, aseɣwen. Amek? Yettagad aseɣwen. Yettagad aseɣwen. Donc, nekkni, ilindi, twalaḍ akken i ɣ-teḍra, ce qui fait si lxuf-nni, qu'il y a cette pression. Déjà, dès les premiers matchs, il y a une pression akkagi. Mais c'est tout à fait normal. Parce que nettwakellex ilindi, twalaḍ nniqal akken i ɣ-teḍra. Donc, d ayen-nni i xedmen akkagi, i xedmen akkagi les supporters. Voilà, donc ad nsel Lḥamid ma ihegga-yaɣ-d la conférence n Bouzidi, la conférence tesɛa texdem waḥed nefs n ssaɛa neɣ akter. Neddem-d abruy n wayen i d-yenna Bouzidi, i wakken-nni, bon, il se défend. Voilà, Bouzidi, voilà, il se défend di la conférence de presse-ines, il essaie de se justifier, mais c'est quelqu'un de responsable, af akken nwala, af akken t-nessen. C'est quelqu'un qui prend ses responsabilités. Mais bac ad d-nini ass-agi aqerru n Bouzidi, il est en jeu. Moi, je n'irai pas jusque-là. Je connais Achour Chelloul, Dda Achour. C'est quelqu'un qui donne les moyens, qui fait confiance. Donc, ad neǧǧ argaz-agi, ad s-nsel d acu ad d-yini Lḥamid, i wakken ad nuɣal a Kamal, ad d-nemmeslay ɣef wayen akka akk ad d-yawi Mass Bouzidi. Radio Tiziri. Bon, salam alaikum, azul. Bon, je pense que c'est ça le football. On a essayé, on a joué, que ce soit Imgra ou Lyon. Pour vous dire, on n'a pas trouvé les 11, si. Mais toujours est-il qu'on est en train de donner la chance à tout le monde, que ce soit au départ ou la mi-temps ou après un quart d'heure de jeu, pour voir, parce que par rapport aux matchs amicaux, je pense que ça n'a rien à voir. Malgré qu'on a gagné le premier match à l'extérieur, c'était pas facile. Heureusement, on s'est mis à l'abri concernant leḥsab, hein. C'est le deuxième match. Bouzidi JSK. On enchaîné depuis l'année dernière. 12 matchs sans défaite. Les gens ont tendance à oublier. Qui roulent sans défaite, sans compter les six matchs amicaux اللي نحيوهم من الطريق. نحسبوا غير la réalité. Il y a, أنا, ce que je cherche, c'est d'améliorer non seulement le rendement, le classement, donner la chance à tout le monde. Parce que aujourd'hui, je pense que j'ai encore une idée. Quelles que soient les minutes اللي لعبوهم الناس, hein, première mi-temps, deuxième mi-temps, اللي دخلوا. Maintenant que chacun a eu sa chance, مازالوا quelques joueurs, à partir de là, أنا j'ai dit, حاسبوني le premier match, إلا شفاو. C'est ce que j'ai dit. Bon, le premier match, ربحت على كل حال. نحن في l'extérieur. اليوم on fait un match nul et j'accepte, on a mal joué, faut être sincère, on a mal joué. On va peut revendre, je sais pas pourquoi. On va décortiquer tout ça la semaine. Mais toujours est-il que on est début de saison, on doit aller voir et donner la chance à tout le monde. كاين اللي ils ont su profiter. Il y a d'autres joueurs qui n'ont pas su. اليوم ما كانوش même pas في 18. السمانة هذه il y aura la même chose. Ceux qui ont donné, صح. Mais ceux qui n'ont pas encore donné, بالك c'est pas des joueurs faibles, jamais de la vie. Mais مازال ما دخلوش في ال groupe كما ينبغي، سواء قديم ولا جديد. أنا نقول باللي d'ici quelques jours, on va encore, vu que chaque lundi on a un match amical, on va voir ثاني qu'est-ce qui ne va pas. وين راهي تسمى وين راه le problème, وين راه, il faut trouver la meilleure formule. Pour le moment, on a un groupe, mais l'essentiel, c'est ce que j'ai dit aux joueurs, ne pas encaisser et ne pas perdre. Et c'est valable à domicile comme à l'extérieur. Et il faut pas confondre vitesse et précipitation. Jouer à domicile devant lui, normalement, t'es à l'aise. Malheureusement, peut-être, on voulait tellement bien faire qu'on n'a pas réussi. Mais toujours est-il que on veut faire mieux, c'est-à-dire qu'on a commencé avec une victoire, un nouveau objectif, une nouvelle saison, oui. C'est quoi ? C'est de démarrer l'entame de la saison avec un résultat positif, surtout à l'extérieur. Ok ? Marquer un but. Aujourd'hui, on fait le premier pas, mais le deuxième match, on recule d'un cran. تشوف يا خويا، ما رانيش ربح إن شاء الله 0 point في deux matchs، هذا ما كان. اليوم أنا ما عندي، نظن باللي un bon supporter, un vrai supporter, un bon dirigeant, un bon joueur يقول لك اليوم ما عندناش مشكل في الدفاع، وما عندناش مشكل في الحارس، وما عندناش مشكل في وسط الميدان الدفاعي. يبقى شكون ياليمونتي l'attaque ولا la transition offensive. نعم. La transition offensive. هذه هي، دوك يبقاو هذوك القدام. Tout le monde. Aujourd'hui, on a fait tourner presque tout le monde. Et on doit trouver la solution devant, pas derrière. Derrière, أنا je pense بلي أنا زايد كي يكون معاك البون وتحب تجوز trois actions، كي تدخل بن زايد، tu خلاص العزم، ما كانش مشكل. وهذه هي، وحنا ما نقولوا باللي إن شاء الله tout le monde aura la chance، وحنا on doit ne pas encaisser, ne pas perdre. ثاني، et on doit défendre le statut تاعنا, surtout cette année, parce que les moyens existent. Alors, on est condamné à réussir ne serait-ce que le début تاع championnat. Voilà, nesla-d i Mass Bouzidi, petite partie de son interview. D acu i d-yenna, on a noté quelques bribes, quelques idées. Yenna-k, aql-aɣ nefka-yasen yakk i yimyurar-agi, imi d-nettmeslay Kamal ɣef yimyurar-agi ijdiden, yal yiwen nefka-yas, yeɛni nnuba-s i wakken ad yurar. Tous les joueurs, on leur a donné leur chance. Yenna-k ce qui compte, c'est leḥsab, les points. Donc pour Bouzidi, ilaq ad nẓer, ce qui compte pour lui, c'est les points. Tineqqiḍin. Yenna-k on doit démarrer la saison en prenant des points. Voilà, voilà, on doit emmagasiner un certain nombre de points. Yeɛni deg uqerruy-is, il lui faut un matelas, laqent-as tneqqiḍin, un certain nombre de points. I wakken ur ttaggaden ara aṣubbu, la dernière place. Yeɛni akken d-tenniḍ, Lina a Kamal, win yeqqes wezrem, voilà, yettaggad aseɣwen. Akkagi, donc yugad la dernière place-nni, donc il veut engranger des points, c'est ça ? Et c'est absolument ça. Tura tma bac ad d-tiniḍ a Lɛerbi, il pratique le football à l'algérienne, tura. Parce que twalaḍ belli il y a pas de spectacle, de toute façon, du football, non. Ça fait longtemps qu'on profite pas d'un spectacle, le foot. Nettwali parce que nḥemmel l'équipe-nneɣ, c'est tout. Et netta la k-yeqqar, donc il continue sur cette lancée, donc il cherche pas du beau spectacle. Il veut qu'on soit efficace, qu'il y ait des points. Voilà. Justement. Il a détecté, entre autres, il a détecté, donc, tu vois, il revient sur le fait, le milieu de terrain, s'il tourne pas. Il n'est que la défense, il est satisfait de la défense. Il n'est que l'attaque et le milieu offensif et l'attaque, il n'est que tinna nexdem. Voilà, yenna-k meḥsub, voilà. Justement, yenna-k nekkni nxeddem cwiya cwiya, aɛessas ifeggagen, ha nesɛa aɛessas ifeggagen igerrzen, ɣas ulamma yella Ḥadid deffir daɣen nesɛa sin, aɛessas-nni di temḥaddit, nekk ur nesɛi ara iɣeblan di temḥaddit, di tlemmast n unnar, ur nesɛi défensif, il a bien précisé, en demi-défensif, effectivement, on n'a pas de problème. Mais ɣer zdat, voilà le chantier qui va s'ouvrir devant Bouzidi. On a compris que l'animation, c'est l'animation offensive. Au lieu de dire l'attaque, c'est l'animation offensive. Yella yiwen usteqsi, ad fken dagi kan igad i ɣ-d-yeṭṭafaren. Yiwen yenna-k, Bouzidi yenna-d belli 12 n temliliyin bla ma nexṣer, yenna-k yettu belli nexṣer contre le CRB. Donc effectivement, l'année dernière, la JSK, Bouzidi, il a bien eu une défaite contre le CRB. Donc tagi yettu-tt Bouzidi, voilà, donc chose faite, i wagi i d aɣ-d-yennan. Daɣen, voilà, akka i d-tenniḍ a Kamal, yenna-k j'ai le temps. Yenna-k tous les lundis, yal ass n letnayen, nesɛa timliliyin n uheggi, des matchs amicaux. D'ailleurs, iḍelli, terbeḥ la JSK turar nettat d Bouira. Terbeḥ s 4 yiswiyen ɣer 1. U Hicham Muxtar yesɛedda sin yiswiyen. Yehder-d fell-as Mass Bouzidi, yehder-d daɣen ɣef Redwan Berkan, sin yimyuraren n tmenṭagt i izemren ad d-awin amkan-nsen, izemren ad d-awin aṭas n wayen yelhan i terbaɛt la JSK. Tura nekkni, il manque juste à les voir en match officiel. Voilà, donc il faudrait que, netta yenna-k belli il va intégrer akkagi, iwala les joueurs-ines, il va les intégrer. Donc nous, on va être patient. Bien sûr que on est obligé d'être patient, mais ula qqareɣ teḍru akken i teḍra leɛwam iɛeddan, donc il faudrait absolument être vigilant. Et ur nettraǧa ara, c'est-à-dire s'il y a des défaites, non, machin, il faut pas attendre am la catastrophe n yilindi. Il faut être réactif. Donc, nekkini, je pense que Bouzidi, il va maintenir akkagi la pression sur son effectif, parce que yak bɣan ad leɛben, yak bɣan ad banen, donc ils ont intérêt, tout intérêt à être meilleurs que le match-agi contre le Paradou. Voilà, il y a bien que, voilà. Bien que je dis, bien que le Paradou, yesɛa une équipe exceptionnelle. Ah, tout à fait, bien sûr, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ma kemmlen akkagi, je pense qu'ils vont être, Non, mais je veux dire, Kamal, c'est que keččini tenniḍ-d acḥal n tikkal belli talɣuɣa n tmurt n Lezzayer, bah, yeɛni ur teswi ara aṭas, ur tesɛi ara aṭas, yeɛni pas un bon niveau. Ma twaliḍ yiwet n terbaɛt am Paradou, Paradou mačči d tamdint, mačči d quartier, d isem kan akka i gan, Paradou, voilà, il a pas de, c'est un bâtiment, c'est un bâtiment, c'est un bâtiment neɣ un rond-point, neɣ un rond-point, voilà. Yeɛni, argaz-agi i d-yekkren, ixleq-d tarbaɛt-agi n Paradou, c'est le seul club professionnel n tmurt n Lezzayer, yeɛni ur ileḥḥu ara s ccarika, s une société, neɣ tkebbanit, akkagi. Donc voilà, donc c'est un exemple. La formation, c'est des jeunes, d ilmeẓyen, ur ttaɣen ara 300 neɣ 400 imelyunen, mais ttawin-d iman-nsen, tturaren, sɛan le niveau akken ad uraren di telɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Voilà, donc, ils ont un objectif, un objectif, c'est de passer le cap. Et voilà, donc, le Paradou, voilà le cas de Ben Sebaini, voilà le cas d'Atal, voilà le cas de Boudaoui, et j'en passe. Ça, c'est des joueurs que Paradou a exporté. A exporté. Voilà. Ah oui, franchement, en plus là, ils ont une petite équipe là, qui, c'est des jeunes, ils sont posés, ils ont joué, voilà, la pression du stade JSK, la pression des supporters. Voilà, yagi d ayen yessefraḥen, imi uɣalen-d les spectateurs, uɣalen-d ɣer unnar n Tizi Uzzu, ayagi d ayen yessefraḥen, annar yeččur, ḥaca Tizi Uzzu, ad tafeḍ annar akken yeččur, parce que ce qui est déplorable, à Kamal, c'est que effectivement les terrains en Algérie, ils sont vides, ulac les spectateurs. Voilà, ayagi, oui, voilà. D ayen yellan. Mais voilà, le stade Tizi Ouzou, j'étais vraiment content. Ayagi. Yeččur, ils ont été, yeɛni, ur ḥbisen ara ccna, c'est des bons supporters. Akkagi i nḥemmel, akken bɣan ad kemmlen. En tout cas, voilà. En tout cas, remettre les spectateurs dans les stades, redonner au football algérien sa place. Akken ilaq, timliliyin, akken llant temliliyin, trebbuyaɛ, le CRB, le MCA, la JSK, zik, akken tella zik, ayagi kan balak d ccɣel ad d-awin yimḍebbren-agi ijdiden n la Fédération algérienne de football, a Kamal, qui a élu son nouveau président, donc aselway ajdid n la FAF, Walid Saadi, avec un bureau technique deg daxel, nwala yeskecm-d Karim Kassed, asleɣmay aqdim n terbaɛt n la JSK. Annect-agi kan yakk, voilà, d lebni, balak, est-ce que tu crois, Kamal, que on tourne une page sur les histoires, sur les problèmes, iɣeblan i yellan di terbaɛt, agana i yuɣen tannumi tessedduy ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer? Est-ce qu'on peut dire on va peut-être tourner une page? Nekkini ɣur-i, ur yumineɣ ara, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ur yumineɣ ara, parce que ça a toujours été comme ça. C'est-à-dire que segmi nessen la fédération, segmi necfa, les présidents, ils ont été désignés, donc ce n'est même pas des élections. Am ubrid-agi, il a été, donc, on n'est pas contre qu'il travaille, hein. De toute façon, ça change rien pour nous. Mais, bac ad nini belli ils vont peut-être faire des choses, yiwen ur yexdim ṣṣwab. Xedmen i yiman-nsen yakk, xedmen chaque fois d-yas un clan, ad yessekcem un clan, et ainsi de suite. Abrid-agi, voilà ce qui s'est passé. Donc, on peut pas dire belli, akken i qqaren, nɣum iṭij s uɣerbal. Saadi-agi, Saadi-agi, i t-yeplasin, ban widak i t-yeplasin. Kksen Iɣil Meẓyan, d'ailleurs, ils l'ont pas voulu, niqal, il était pratiquement tout le temps dans les plateaux télé pour crier son désarroi, pour justifier le dossier-ines, pour machin. Et d'un coup, خلاص, silence radio partout. Iḍelli, il a été, Sadi, il a été reçu, iḍelli, lundi, oui, il a été reçu par le président de la République. Donc, qui l'a félicité, qui l'a félicité. En plus, c'est même pas un mandat complet, c'est 15 mois. 18 mois juste à faire. Donc c'est 15 ou 18 mois. 18 mois, 15 ou 18 mois. Parce qu'il y a eu, il y avait Amara qui avait le mandat initial. Et ils l'ont fait démissionner. Mačči netta i iruḥen, ils l'ont fait, mais c'est une année. Yerna-d winna Zefzef-agi, Zefzef, nniɣ-ak-d ass-nni, nniɣ-ak, il n'a pas de charisme, c'est-à-dire, ẓriɣ amek i t-xedmen winna comme président de la fédération. C'est-à-dire, je ne critique pas la personne en elle-même, tsemma, le niveau intellectuel-ines, neɣ lxedma-ines, non, loin de là. Mais ce que je dis, lui, il n'avait pas de charisme. Ouais, le niveau intellectuel, le niveau pour être président. Par rapport à Amara, par exemple, Amara, suref-iyi Kamal, suref-iyi Kamal, le niveau intellectuel, suref-iyi Kamal, qui dit, le niveau intellectuel, il est important. Ɣas ulamma, voilà, ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ aselway. Oui, mais Kamal, mais tu peux pas bypass, ur nezmir ara ad neǧǧ di ṭṭerf tamussni n bunadem. Ma ad yili yiwen d aselway, le président d'une fédération algérienne de football, ilaq ad yili à la hauteur, bac ad yehder avec le docteur Motsepe, avec les instances de la CAF, les instances. Nwala belli aṭas n lecɣal ur nettwaxdam ara akken yelha di tmurt n Lezzayer. Nwala les stades, nwala les arbitres, nwala les matchs, nwala la ligue amek i tetteddu. Annect-agi kan akk d iɣeblan i d-yersen i la nouvelle fédération-agi kan. Nutni, d acu d ak-qqaren tura, j'ai eu quelques informations, belli ils vont traiter les sujets les plus urgents, xaṭer tarbaɛt-agi i yeffɣen teǧǧa-d aṭas iɣeblan. Donc, les services généraux, la ligue, au niveau de la direction technique nationale, les matchs, la programmation des matchs, les commissions d'arbitrage, cwiya cwiya, ils vont traiter les urgences, xaṭer ur sɛin ara lweqt i wakken ad xedmen un projet, puisque akken i d-tenniḍ, sɛan 15 n wagguren, aseggas d nnefs. Donc, ils vont essayer de traiter les sujets les plus urgents, dont la rénovation de Sidi Moussa, du centre technique de Sidi Moussa. Mi iruḥ Belmadi, nenna-t-id ddurt iɛeddan, mi iruḥ Belmadi, netta d terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, ufan le stade, c'est un chantier, ufan-t am akken d aḥriq. Am akken ma d-tiniḍ le Clairefontaine du football, neɣ Marcoussis du rugby, dagi di Fransa, yuɣal c'est un champ de patates. Donc, annect-agi kan, mačči d ayen, mačči d ayen. Les matchs bugarasen, widak yettilin dinna, ils s'amusent dinna. Donc, c'est pour ça que le terrain, voilà, donc le terrain Sidi Moussa, yuɣal c'est un champ de patates. D iɣeblan-agi kan akk i d-yersen, i bɣan ad ten-xedmen, tarbaɛt-agi kan i d-yusan. Voilà, daɣen yella uɣbel nniḍen daɣen i d-sersen s annar, c'est les dettes, la CNRL, plus daɣen le football amateur qui est complètement délaissé. Donc, bɣan ad t-id-rren s annar i wakken ad yali ciṭuḥ uswir-ines. Voilà, donc un petit peu. On demande qu'à voir, c'est-à-dire, tura lhedra, si zik heddren akkagi, win i d-yusan akkin ad xedmeɣ, mais taggara, nwala belli il y a absolument rien. Même asmi d-yusa Suisse-agi, yerra-yaɣ-d tasawent, yerra-yaɣ-tt-id d luḍa. Donc, ça change absolument rien. Écoute, tura nekkni, akka i d-tenniḍ a Kamal, on va attendre pour voir. Neẓra belli tamurt n Lezzayer, ddabex n tmurt n Lezzayer yewweḍ ɣer lqaɛa. On est vraiment les derniers de la classe, les derniers de la dernière. Twalaḍ ama d les terrains, ama d les matchs, ama d kullec. Donc, on peut pas être plus bas que ça. Nessaram kan tamehla-agi tajdidt ad d-tawi ajdid i terbaɛt-agi, surtout taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, puisque il y a la CAN qui arrive en 2023, janvier 2023, di la Coupe d'Afrique, di la Côte d'Ivoire. 2024. Janvier 2024, oui, bien sûr, pour la CAN 2023, qui va se jouer en janvier 2024 en Côte d'Ivoire. Ad nwali, ad nsel i Ferḥat Lḥamid, i d aɣ-d-iheggan acemma akkagi, yemmeslay-d ɣef terbaɛt taɣelnawt-agi n tmurt n Lezzayer. Yakk d yimyurar ijdiden i d-yewwi Ǧamal Belmadi. Ad nsel i Ferḥat deg wayen akka yakk ad aɣ-d-yini. Ad k-iniɣ azul fell-ak a Ferḥat, allô? Azul, azul a gma Lɛerbi, azul i Kamal i yellan yid-k, donc azul i Ḥamid i yellan ar tmacinin. Mbeɛd imuras, aql-aɣ nuɣal-d ihi ar ɣer-wen s wafud igerrzen, ncallah, et avec beaucoup de motivation, comme chaque année. Donc, acu i tebɣiḍ ad k-d-iniɣ akken i yi-d-testeqsaḍ, donc, ɣef terbaɛt-agi-nneɣ taɣelnawt? Necfa yakk, donc, i la défaite-nni i d-nenna, mbeɛd mi tarbaɛt-nneɣ ur tɛedda ara ar lmundyal, asleɣmay aɣelnaw Ǧamal Belmadi, ixdem, donc il a rajeuni l'équipe, ce que je voulais dire. Donc, aṭas akkagi n yimyurar i d-yusan d imaynuten, d imyurar i yesɛan un bon espoir, i yesɛan un bon niveau, donc techniquement et tactiquement. Ladɣa d imyurar, c'est-à-dire qui sont formés dagini di tmurt-agi n Fransa, la plupart deg-sen. Ad d-nefk kan wagad, yeɛni, i d-ifkan aṭas, aṭas, vraiment, i d-ifkan, c'est-à-dire que un niveau positif i iɛeǧben i yimferǧen n terbaɛt taɣelnawt. Wagi d yiwen am Caybi, Caybi d amyurar ifazen nezzeh, win i ileɛben ar Toulouse, dagi deg Fransa, umbeɛd iruḥ ar Frankfurt, en Allemagne. Yella Ayt Nuri, Ayt Nuri d amyurar, ladɣa mbeɛd mi i d-ifka aswir igerrzen, donc ce qui a obligé Belmadi ass-agini ad yettkel ɣef Ben Sebɛini en central, donc i temḥaddit. Ma d l'arrière gauche, donc icba-d Rebbi dayen. Ayt Nuri, il est parti pour longtemps. Akka, ad yessebɛed Rebbi kan les blessures fell-as, et niveau, il a montré un niveau, très très bon niveau, quoi. Donc, yella Awar, Awar i yuzzel wawal mliḥ, mliḥ fell-as, donc win, à un moment donné, on savait pas, xaṭer yelɛeb ar terbaɛt-agi n Fransa, donc l'équipe A. Donc, ur neẓri ara est-ce que netta d lebɣi-s ad yelɛeb, ad yurar ar tmurt n Lezzayer. Donc, et finalement, ça s'est concrétisé. Donc, il y a pas longtemps, donc ça y est, officiellement, il est avec l'équipe nationale d'Algérie. D amyurar, bien sûr, i yesɛan aswir, ssnen-t akk, ma tili mi yella ar terbaɛt-agi n Lyon, asmi yella le bon niveau-ines, donc il était l'un des meilleurs éléments l'Olympique Lyonnais. Yella wayeḍ nniḍen, tuɣalin i d-yuɣal, wagi d Mandrea, donc le gardien, qui montre jusqu'à présent un bon niveau. Donc, il a remplacé, pour le moment, il a remplacé Bolhi. Djamel Belmadi, il a essayé à un moment Zerba, donc icba-d Rebbi, Zerba, il reste quand même un joueur formé à Lezzayer, donc limité tactiquement, teẓriḍ amek imyuraren-agi n championnat n Lezzayer, donc c'est pas évident. Mandrea, il montre beaucoup, beaucoup de satisfaction. Surfet-iyi. Donc, llan yiwen am Bouanani, donc Ayt Caybi, Ayt Nuri, Awar, Bouanani, Mandrea, c'est un retour. Feghouli aussi, Bounedjah, donc c'est un retour aussi. Je peux quand même me concentrer sur Feghouli. Nniɣ-t-id acḥal aya. Nniɣ-d Feghouli akked Guedioura, c'est des éléments incontournables, donc, i terbaɛt-agi taɣelnawt. Malheureusement, Feghouli, il manquait de jeu, donc, dans son ex-club Galatasaray. Donc, ce qui a poussé l'entraîneur national à l'écarter un petit peu. Sinon, Feghouli, les deux matchs-agi i yelɛeb akkagi, il a montré un très très bon niveau. Franchement, je peux dire même de mon point de vue que c'est une perte pendant les matchs de barrage, pendant les qualifications mondiales. Il nous manquait vraiment, c'est un élément qui joue avec la hargne, qui joue avec le cœur. Donc c'est bravo pour lui. Donc là, pour le moment, on est bien. On est bien de le voir comme ça, à ce niveau. Ça fait énormément plaisir. Nesɛa agad nniḍen i d-iruḥen deg le championnat n Lezzayer, donc yella Mahious, l'attaquant de l'USMA. Pour le moment, qui n'a pas donné satisfaction, pour moi. Donc je pense que beaucoup de gens pensent la même chose. Il y a aussi Haddadi, donc le défenseur du Mouloudia, donc de l'USMA, qui montre des bonnes choses. Sinon, ad nuɣal les matchs, akka, timlilin i turar terbaɛt taɣelnawt. Donc il y avait la première rencontre, c'était contre la Tanzanie, donc anda Djamel Belmadi, comme l'équipe elle est déjà qualifiée, donc il a fait beaucoup de changements et voilà. Et pratiquement, il a joué avec l'équipe, la deuxième équipe. Ils ont fait match nul à Annaba, donc dans une très bonne ambiance. La Tanzanie qui, voilà, avec ce match nul, elle s'est qualifiée pour la Coupe d'Afrique. Donc tant mieux pour eux. L'Algérie se préparait beaucoup plus pour le deuxième match, donc il avait contre le Sénégal. Ah, le Sénégal, quand tu joues le Sénégal, c'est la meilleure équipe d'Afrique, donc sans aucune contestation. Donc à ce moment-là, il fallait mettre les meilleurs, donc ce qui s'est produit. Et à la fin, Djamel Belmadi, bah, il a répondu d'une manière excellente manière à ses détracteurs. Donc l'Algérie avait gagné ce match. Donc au Sénégal, carrément, devant les stars de l'équipe sénégalaise, hein, sans les citer, hein, c'est tout le monde qui les connaît. C'est la même équipe que celle qui a gagné la dernière édition de la Coupe d'Afrique. Donc aḥric, isem-is, amek i s-qqaren, tikkelt-nni iɛeddan. Donc la dernière Coupe d'Afrique, c'était bien le Sénégal, champion d'Afrique. Tura, icba-yi-d Rebbi, bɣir ma ttuɣ quelques éléments qui sont encore blessés, donc ils ne pouvaient pas participer à ces matchs amicaux. Donc Bentaleb que j'avais réclamé tout le temps. Et là, il commence à reprendre, donc il a signé à Lille, c'est une très bonne chose. Ounas aussi, Ounas qui reste énigmatique. Un joueur pétri de qualité, mais malheureusement aussi avec beaucoup de blessures. Donc ça, il va falloir qu'il, je ne sais pas, qu'il fasse quelque chose parce que là, même tarbaɛt-agi-ines, Lille, il se pose des questions. Donc il joue pas beaucoup. Donc à chaque fois qu'il joue, et il se blesse, à l'image de Youcef Atal. Là, Youcef Atal ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, donc là, pour le moment, il tient bon, donc, mais j'espère que ça va durer. C'est l'élément latéral droit par excellence en équipe nationale. Donc j'espère que, c'est-à-dire du souhait de tout le monde, qu'il sera là pour la Coupe d'Afrique. Et là, il y a deux éléments nniḍen qui vont arriver. Donc, les éléments qui ont déjà joué avec l'équipe de France Espoir. Donc, on nomme beaucoup plus Larouci. Donc, Larouci, il est très connu. C'est un très, très bon élément. Donc, il joue actuellement en Angleterre. Donc, c'est une très bonne chose donc, pour l'équipe nationale d'Algérie. Donc, on aura beaucoup de choix, on aura beaucoup d'éléments avec beaucoup de qualité, إن شاء الله, à l'avenir. C'est une qui va être une équipe jeune, bien évidemment, avec quelques éléments comme Mahrez et voilà, et tous les anciens joueurs donc expérimentés. Ça va être une bonne sauce. Ça va être un bon mélange de former une très bonne équipe. C'est le souhait de tout le monde. Donc il y a Kadri aussi qui joue actuellement, il est visé par beaucoup de clubs. Il est jeune, donc lui, je pense que son souhait, c'est de jouer avec l'équipe nationale d'Algérie. D'ailleurs, il avait annoncé à la presse. Donc, pour les matchs amicaux, win yebɣan ad ilɛeb les matchs amicaux pour le mois d'octobre. Donc, Lezzayer, Et il envisage, là, on n'a pas encore les dates, mais ça peut être entre le 10 et le 15. Pratiquement, c'est ça. Donc, entre le 10 octobre et le 15 octobre, ils veulent jouer le, comment on appelle ça, l'Égypte. Et la deuxième équipe, il y a beaucoup de noms qui circulent. Là, pour le moment, on n'a pas encore la deuxième équipe. Voilà, Larbi a gma, ad ken-iɛin Rebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna, ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt a Ferḥat, tanemmirt tameqqrant f annect-agi kan akk n isallen i d aɣ-d-tewwiḍ, yeɛni tbeggneḍ-aɣ-d imyurar-agi, ilmeẓyen-agi i d-yewwi Ǧamal Belmadi, kul yiwen tamurt i yella, nekni s Izzayriyen, s Izzayriyen nemfaraq kul yiwen anda i yella deg umaḍal. Donc ilmeẓyen-agi i yextaren ad uraren s tmurt n Lezzayer, ur xtaren ara Fransa neɣ tamurt i yetturaren ass-agi. Xtaren tamurt n Lezzayer, dagi d ayen igerrzen, imi nekkini, a Ferḥat, je sais pas ce que vous en pensez, mais moi, Alhamid, je rêve d'une, ma twaliḍ, une équipe avec Attal, Youcef Attal côté droit, amḥaddi ayeffus, Ayt Nuri, amḥaddi azelmaḍ, di tlemmast n temḥaddit Ben Sbaili d Mandi, di tlemmast n unnar, je rêve, hein, la ttarguɣ, hein. Chaibi à droite, Aouar à gauche, Bentaleb, Feghouli, je m'arrête là. Au niveau de l'équipe, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est quelque chose de très, très prometteur, comme on dit en français. D ayen, yeɛni, ay yefken tabɣest i Belmadi, i wakken ad yexdem en toute sérénité avec un groupe de joueurs qui est très, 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 très bon techniquement, d'un niveau très élevé. Annect-agi akk i teqbuct n Tferka ad yilin di yennayer, en janvier 2024, agi i d-iteddun di tmurt n la Côte d'Ivoire. Voilà, Lḥamid, newwi-d sya u sya, ad k-d-iniɣ tanemmirt keččini i d-yellan ɣer, i yessawaḍen ṣṣut i yigad i ɣ-d-iṭṭafaren. Tanemmirt i Kamal, yewɛer ciṭuḥ au début bac ad nexdem lexyuḍ, mais nesla-yas, yefka-d tamuɣli-ines. Tanemmirt daɣen i Ferḥat i d aɣ-d-yewwin ɣef terbiɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, annect-agi n yisallen. Ad wen-d-iniɣ ar ddurt i d-iteddun, ǧǧiɣ-ken di talwit. Ar ddurt i d-iteddun, ma nedder ur nemmut ara.